Tervis, sõbrad! Uus päev on alanud ja mul on see privilegi au jagada teiega vaimulike mõtteid. Ma loodan, et need on julgustuseks ja võib-olla ka profetlikud mõnel hetkel. Eile mul sõber Ragnar kirjutas ja küsis, et kas soovi saadet ei saa. Meenutades vanu aegu, kus sai raadiosse kirjutada ja paluda soovi laula. Muidugi nüüd saab ka vist ilmselt. Ma mäletan, vanast oli eriti see. Ja ta tahtis, et ma jagaksin koguduse teemal. Milleks on tähtis kogudus? Ja kui jüngrid tulid Jeesuse juurde, ütlesid, et issand, õpeta meid palvetama. Siis Jeesus ütles, et mul on praegu vaimustunnetus, et ma peaksin hoopis rääkima laste kasvatamisest. Ei ütles, okei, te tahad seda teada, ma räägin sellest. Ja nõnda ma ka siis Ragnari soovile vastu tulles ja kui keegi teist ka teinekord midagi tahab küsida, pane oma soovkirja ja kirjuta mulle või pane videolle kommentaaridesse ja ma hea meelega vastan asjadele. Kogudus, milleks kogudus? Kõigepealt koguduse mõte sünnib Jumalast. See ei ole, et üks inimene ütleb, ma valin endale selle ameti ja hakkan pastoriks. See on kerge raha, kogud annetusi, vau, asi läheb mõnusalt. Hei, kui see on kerge töö ja kerge raha, siis miks kõik inimesed selle ameti sees pole? Küsi enda käest see küsimus. Koguduse mõte ei sünni lihtsalt inimestest, et meil on vaja evangeliseerida, jüngriks teha, kogudusi rajada. Paneme strateegiliselt paika, kus me kõik hakkame tegema. Ja ühel viisil me peame seda tegema, kuid kus me tegelikult nagu käigu sisse saame panna, on see, kus me näeme, et Jumal tegutseb, Jumal inimesi üles tõstab. Nii et see on tegelikult loomulikult koostöö Jumalaga, mitte nagu meie oma enda asi siin. Ja sellepärast ka lihtsalt iga üks ei saa kargata püsti öelda, et nüüd ma loon siia ühe teise koguduse. Kui Jumal on sind kutsunud, siis sul see õnnestub. Kui sa tahad seda teha sellepärast, et sa läksid tülli seal eelmises koguduses inimestega, sul ei meeldinud mingid asjad, sa pettusid kellegis, siis võibolla sa püsid seal mõned kuud, mõned aastad, aga see ei lähe kunagi lendu. See vajab Jumala tuult selleks, et käivituda ja kasvada. Nüüd, ma usun, et tänases maailmas, kus me oleme, kus on nii palju kirikuta kristlasi ja inimesed, kes on ära jäänud ühel või teisel põhjusel, tihti solvumised. Ja ma mõtlen selle peale, Juudas Iskariot andis Jeesus ära või loobus Jeesusest 30 või mis oli 20 hõbetükki. Mis oli tolle ajal orja hind, mis on korralik raha, eks ole. Ja see oli püsi sisse tulek ja kõik. Tänapäeval kristlased tihti isegi ei vaja sellist hinda, et loobuda asjadest. Neil lihtsalt piisab solvumisest ja nad jalutavad minema. Mitte mõistes, et tihti need riiud, see solvumine oli test sinu jaoks. Kui tõsiselt sa asja juures oled. Kui tõsiselt sa armastad oma perekonda. Kui tuleb esimene kriis, hakkad mõtlema, et ei, ma vist abiellusin vale naisega. Ei, see mõtle ju nii. Sest sa tead, Jumal on mind siia asetanud ja selles paigas ma peaksin olema. Ja muuses kirjas korintlastele Paulus kirjutab, ma arvan, see on 12 peatükk, kuidas inimesed peaksid koguduses üldsegi siis olema. 18. salmis, aga nüüd Jumal asetaski liikmed, iga ühe, absoluutselt iga inimene on asetatud Jumala poolt. Nüüd sa mõtlesid, ma juhtumisi sain siin koguduses päästetud ja see inimene kuulutas mulle evangeeliumi, ma sattusin sinna gruppi. Piibel ütleb, et Jehova juhib meie sammu. See on juhuslik. Jumal oleks võinud lasta sul sündida keskajas kuskil, ma ei tea, sügaval Aasias ja hoopis teises keskkonnas, aga ta tahtis sind lasta sündida siin. Jumal, aga nüüd Jumal asetas liikmed, iga ühe neist ihu külge, nõnda nagu tema tahtis.
Aga me tahame ennast välja juurida sellest kohast ütleda, ma tahan endale teissugust positsiooni. Ei, kui Jumal on pannud sind sellel faasil sellisesse positsiooni, tee seda hästi. Joosua oli Mooses sulane ja see on isegi kirjas. Ennem kui temas sai mees, kes viis võidukalt Iisraeli rahva sisse Kaanani maale, Mooses teatavasti ei saanud seda teha, ometi ta viis välja Egiptusest, Joosua viis nad Kaanani maale sisse, tohutu suur ettevõtmine, me räägime siin tervest rahvusest, kas pole nii. Joosua kõigepealt oli lihtsalt Moosese sulane teenistada. See oli tema positsioon, see oli, kus ta nagu ihuküljes oli. Ja läks aega mööda, ta oli ustav, ta tegi seda oma osa hästi. Jumal ülendas teda kogu rahvuse juhiks. Nüüd tihti me tahaksime olla tähtsad ninad ja rohkem tähelepanu ja me vaatame, kuidas võib-olla pastoritele pööratakse tähelepanu ja inimesed teevad neile aplausi ja me ütleme neile amen ja istume ja kuulame ja nemad on suured õpetajad. See on ainult selle pärast. Number üks, me muidugi ei idoliseeri kedagi ja mina ei oota, et keegi jumaldab mind. Jumal on asetanud mind sellesse positsiooni. Ja kaua aastat enne, kui ma olin pastor, ma alustasin koguduses uksehoidena. Mul on isegi pildid tõestuseks sellest. Ma olin uksehoidja. Ma tegin seda nii hästi, kui ma suutsin. Ma olin innukas Jumala asjades ja ma olin rahul olema seal, kus ma olen ja tegema seda nii hästi, kui ma saan. Ma mäletan päeva, kui mulle paluti teha lastetööd. Ma olin vaimustunud faktist, et keegi arvas nägemat minus potentsiaali teha midagi enamat kui ukse peal ainult olla. Ja mitte, et ma olin tüdind ukse peal olemisest, vaid ma olin vaimustunud teenimaks Jeesust igal võimalikul viisil. Ja ma mäletan, ma olin samal ajal muidugi natukene ka ehmatatud, sest ma mõtlesin, vau, lastega rääkida, kuidas ma toime tulen. Oman lapsi pole ja kuidas üldse presenteerida Jumala sõna neile nõnda, et nad aru saavad. Ma isegi olin noor kristlane alles. Aga ma alustasin pihta. Ma tegin selle nii hästi, kui ma suutsin. Mingi aeg hiljem pastor kutsus mind kaasa ühele koosolekule teises linnas ja ma kõnelisin oma esimese jutluse ja pärast seda meie koguduses iga pühapäev, iga kolmapäev, kui mul oli teenistus, alati küsiti ka minu käest, kas mul on mingi sõna jagada. Enamus kordi ei olnud. See üks jutlus võttis mul tohutu ettevalmistus, aga sealt Jumal vaikselt nihutas mind ka sõnateenistusse. Ma teadsin sellest kutsest enda üle. Ja pea meeles, isegi kui sina tead oma kutsest, et Jumal on kutsunud sind, ma ei tea, on see pastoriks või lihtsalt jutlustajaks või mingisuguseks, teenistusaruks, siis varem või hiljem keegi märkab seda. Sinu and teeb sulle teed. See peab ise endale teed tegema. Ja kui sul on tõeline and ja kui see tõesti on nii, sinu vanemad, sinu katte, sinu vaimulikud liidrid märkavad seda. Ja vabastavad sinu andi. Nüüd välja arvatud juhul, kui sa oled tõesti mingisuguses aristokraatlikus, diktaatorlikus koguduses, kus on ainult üks mees, kes ainult kõike asju teeb, või üks naine, kes kunagi teist kedagi ligi ei lase, kellegi lase tunnistada, kellegi lase midagi muud teha, ei ohvrit võtta, mitte midagi kedagi välja ei läkita, ühesõnaga, see on teine case ja see on hoopis teine lugu. Aga meie andi kindlasti varem või hiljem märgatakse, keegi märkab seda. Nii et see, kuidas Jumal liikmed ihu külge asetas, nõnda peaksid nad olema. Nii et me võib-olla tahame vahest olla tähtsamad ja olla võib-olla suur konn. Konnad laulavad muuses praegu, meil on pulma aeg. Suur konn väikses tiigis. See on minu väike grupp siin, me oleme siin kolmekest, aga mina olen apostol siin. Vägev, suurepärane, aga parem ja palju efektiivsem ja palju rohkem saab tehtud olla väikekonn suures tiigis, kus on palju konni. Ja ma olen üks nendest, aga me koos oleme ühel meelel ja meil on üks missioon. Muuses üks tuhandeliikmeline kogudus mõjutab rohkem ühte linna kui 10-100 liikmelist. Mitte, et Jumal ei tahaks väikseid kogudusi, me oleme selliste väiksemate koguduste ajastul täna, aga ma lihtsalt räägin seda põhimõtet.
on midagi selles, kui on selline suurus kasv mõju, mis sellega kaasneb. Nii et see on, mis on. Ja kogudus on Kristuse ihu. Me oleme, tema on pea. Me ei oleme ihu. Mõtle selle peale. Ihu peab, selleks, et funktsioneerida, peab olema kokku liidetud. Me ei saa olla nii, et kui ma lõikaksid sõrme maha, mul vendasse talvel siit liigesest välja. Oi, see oli valus. Ja ma mõissin, kui tähtis iga liige on. Aga kui ma lõikaksin selle sõrme siit maha ja paneksin siia kõrvale taldikule, siis see peaks siin vastu heal juhul pool tundi sellise temperatuuriga ja siis hakkaksid rakud lagunema. Närvirakud sureksid ja seda oleks võimatu tagasi panna. Ja nõnda ka meie, kui me oleme lihust eemal, me ei ole sellest terviklikust ihust koos. Nüüd me peame olema kõik kuidagi ühendatud. See, kuidas Jumal seda mõtles, ihu peab olema ühendatud. Ja tänu Jumalale selle eest, et erinevad denominatsioonid, uskonnad käivad läbi ja meil on osadus. Ja ühel või teisel viisil me oleme ühendatud. Aga ja üksinda, mõtle, see ihuliige üsna kähku sureb. Samamoodi inimene, kes on kogudusest kõrval, satub tavaliselt valeõpetustesse, kuradi kiusatustesse. Ta ongi nagu sisuliselt kuradi meelevallal. Paulus rääkis, ma andsin need üle saatana meelevalda. Teiste sõnadega pani nad kogudusest välja mingid tegelased seal ja neil oli pärast häda kui palju. Nii et me vajame kogudust ja me vajame olla ühendatud kogudusega. Midagi, mis on kui kogudus. Nüüd, kas see on vale alustada uut kogudust, kui Jumal sind läkitab, kui sinu juhid sind selleks sulle selle autoriteedi annavad, alase minna. Aga kui sa läksid ise ära, mässus, ja siis tegid oma asja ja korised kokku kõik kibestunud inimesed ja need, kes olid samuti kuskil pettunud ja alustad nendega ühe asja, no, see ei pruugi kuskile jõuda. Jumala teed on tema korra järgi. Üldse elus on kahte liik inimesi, neid, keda läkitati välja ja neid, kes läksid ise ära. Ja meil on tänapäeval see süütenöör nii lühikene. Me vihastume nii kähku, me lööme käega nii kähku, meil ei meeldi, meil ei sobi, sinne piisavalt ei teenendata mind. Me oleme nagu tarbivad kristlased, kes nõuavad oma asja nagu kuskil ärimaailmas teenenduses ja tulge tagasi, tehke ümber. Ja ma ei eita sugugi, et kogudus peaks olema lohakas või tegema asja vähe kvaliteetselt, kindlasti mitte. Aga meie peame oma suhtumist jälgima, et me ei muutu suurteks kunnideks, kes nõuavad ja käsutavad. Me oleme lõppeks teenijad. Ja sellepärast ka interneti läbine teenistuste jälgimine, ma räägin just teenistuste jälgimisest, mitte jutlused, on nagu kahe poolega münt. Üks pool on tänu Jumalale, et ma olen kodus, mul on, ma ei tea, jalgaige, ma saan liikuda ja ma saan näha ja olla kaasas. Tänu Jumala sellest. Aga need, kes tegelikult kõik saaksid ja peaksid olema koguduses kaasas, istuvad kodus ja vaatavad seda sealt ja siis vahepeal kiikavad ja siis närivad mingit nätsuja ja siis ei tea, kuhu lähevad ja mida teevad ja siis tuleb vahepeal tagasi. See on tarbiv Kristus. Sa ei ole teeni ja see ei ole asja sees. See ei ole saba ja karvadega asja sees. Kui sa kogudusse lähed, sa oled sealt kella 11. poole üheni. Sa oled kogu teenistuse. Võibolla sa pead vetsus vahepeal käima, aga sa oled kaasas. Aga tänapäeval tihti me lihtsalt kiikame seda, mida tahame, millal tahame, kuulame, keda tahame, võtame nemalt vastu, mida me tahame. Me oleme tõelised tarbijad ja sellepärast me vajame muuta oma suhtumist selles asjas. Jeesus ehitab oma kogudust, sõbrad. Ta ehitab oma kogudust. Sa pead olema osa kogudusest, et ta seda ehitaks. Ta on oma püha vaimu välja valanud kogudus üle. Muuses, Jeesus tuleb järgi ühel päeval millele oma kogudusele. Oma kogudusele. Ole osa kogudusest. Ja kui sa oled lahkunud mässust ja mingis vales suhtumises, siis su tuleb meeld parandada. Asjad korda teha. Ja Heebrea kirja kirjutaja võrdsustab kogudust nendega, kes on kirjutatud sisse taevasse. Heebrea kiri 12 ja 22. Kogudus on tähtis alistada ennast oma juhtidele, teenida kaasa ja olla täiega selle asja sees.
kui sul on kutsumine olla pastor, juht, mingisugune teenija, mingis valdkonnas, usu mind varem või hiljem, see ainult tuleb esile, sa pead muretsema selle pärast, aga täna panusta seal, kus sa oled. Ja kui sa saad solvatud, keegi riivab sind, keegi häirib sind, usu mind, see juhtub meie kõikidega, jätka teenimaks, sest see on tema kogudus ja Jumal ehitab oma kogudust, ülendab oma kogudust ja tema juhib meid oma vaimu läbi, oma kogudust. Peast tulevad signaalid ihule. See välja lõigatud enam signaale ei saa. Ma vajan olla osa kogudusest ükskõik, mis jamad ka sünnivad maailmas, mis toimub, ma vajan olla osa kogudusest. Nii et püsi Jumala kogudusest.